Agpakata ako. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Palumpusan akon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa dino man ti ayan mo. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Iti da ito agundaway intay manluktan ti may sapay asurat ngintay na awat. Dito'y drama tayo Ari Cuerdos de la Vida. Angam sakbay ti amin. Alaan tayo man dati agundaway apan ang kablao manen. Kadagiti amin. Adumdumngag kadagiti drama aparpartuatan ti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Kanalak man dati agundaway apan nagdawat iti pasensya wano panagdawat iti konsiderasyon no apay madlaw yo siguro saan nyo namang magagan dagiti sigod boses dagiti sigod mat akakadwa tayo a dramatista nga agak-akam kadagiti drama aparpartuatan ti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Dagitoy akakadwa tayo nga awan itan asaanan kadwa wano awandan dito'y Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions kat gapo kadagiti di mapakpakadaan apagteng iti biyangda kan iti biyang matan ti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Sapay kuma tanapimpintas ti inda pag banagan ta dagiti dadto maket nag-retire dan. Okay, iti da ito agundaway agtultuloy lata dagiti drama ti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Nupay agkalkalap tayo pay lang iti kakadwa tayo makidanggay manan. Tapno madado pa iting kay mangagan at dramatista dito'y production tayo. Bueno, agyaman kami unay di kadayo lata amang tartarabay kada kami. Kaya tita, intay nga ron basaan ti surat ni Pagayam Dario. Wan, papagayam, da ito adag surat kat kayat na ti aglingad itinagan a Dario ti Enrili Cagayan. Kastoy man ti surat ni Pagayam Dario. Dear Tia Sofia, may sakmat ka nagitisahan na mabilang adumdumngag dita drama yo Ari Cuerdos de la Vida ngar aramidan dita Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. May patpatangatang iti number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Tama kaliwliwaman dagitin kay ipatpatangatang adram-drama. Gaputa da anak mo titinakalalagi papagteng iti biyag. Nalukuyak man mo't nagsurat. Tabareng may drama. Dito'y Recuerdos de la Vida. Ilingad daklangan itinagan at Dario. At da anak ko niti asawa kan anak. Kat noon niya dagiti paspasamak, isumanti nakrugyan asalay sayan. Ay na, Dario, sumardeng kan adawat ka ni ulitag mo. Takababain. Oh, apay kumaan nakababain. Adamot ka po na adumawat akin kwa na. Ngamlakay. Kaanakan na mismo dagiti singin apagad-adalan na ngayon pa iwan nakadata idinapanan ijay Canada. Anakan na ngagpaiso ngam kasinsin mo mat dagiti singin ngayon pa iwan na.
So, asika kumatimay sa amang kita iti pagsayaatan da ngam saan mo't. Ay, di mo'y bagbaga ti kastapan niyang. Tamangan no adda ti makangagkan ka. Ay, jak ngamin kayat ano anyaman la ditan di padamag mo ni pampambar mo. Tap na makadawat ka lang iti dolyar kini ulitag mo a Delfino. Saan ka sumanao? Diskartik da ito'y. Diskarte pa kay babae nanto. Makaamu ka man la iti biyag mo. Hello, ulitag. Abay ka di kanakan. Nakawag ka man mertan. Dagiti singin, ulitag. Kasapulan da ti kwarta ta adda kanugatangan da a project da. Kastaya. Kasaritak man nga ron ti da kanakan. Sa lunsod ag numano ti kasapulan tatam no amok numano ti pawid ko. Uray saan yun na kasarita ida ulitag ta busy da nga agad adal kadagiti eleksyon da. Kasta ka day. Wen, sana balay. Taamukmat no mano ti kasapulan da ulitag. Mano ka no? 10,000 ka no? Nagdakkelan? Gapota saan amay-may sa tigatangan da project da ulitag. Saggay sada. Gapota amuda adakkel agatad. Mabain da mangibaga kada kayo. Iso syaklatan ti mangidanon ka no? Kastaya. Sige mangipatuludak nga ron. Ingkay tulad nalaan iti pangipatpatuludak. Apaman na may send ko di control number na. Wan ulitag. Sige nga rod. Kastapay. Bye. Kwarta manen. Naglakamot gayam ti agdiskitar. No amom ti dumiskartay. Doon may ruwar mo dahil kwarta ikam tumot nga road dagiti singin. Saan mo napakarikutan dayta? Numang tudak man. Dakdakkel ti mabati kanya. Anya? Siyak ti nang kid daw. Ti siyak mo ti mairanaw. Ngam saan nga umno dagiti aramidem daryo. Aramatam kit din dagiti singin tap no makadawat ka lang iti kwarta kani ulitag mo. Diskarting harod. Sikap bakit? Anya? Pagbiyagan ti sikap no malasatan. Anyakan saya. Ay, alawan. Pagbiyagan ti sikap no malasat kunada. Ngam, no saan da amar arikap Ngam ipatay mo mat dayta asikap. No dakas ti gasat mo. Ipatay mo't alablabidam. Oh. Saan ka din ako mun kontra? Tay kanto iti igatang mo iti lipstick mo. Oh, udak paganano ta lipstick. Wen, siya ka diti makaam mo. Libit sumi bakit? Wise day toy. Wise. Manuntong arutitad mo kadagiti singin. Gismil di imbagak. Kukwadan to ti 4 aribo. Takukak tumot ti 6 aribo. Anya? Dakdakol ti alaam ngam dagiti pinagpambar mo? Siyempre, siya tinagbandaw kan nagdiskartay. Ay no, madandanaga na kadagiti ang aramidam. Pagdanagam ko ma. Sa anak pa'y ang madanagan. Mga numaman tumot lang ni ulitag mo day tangar aramidam. Ay, saan nanto amamuan? Syakti makamo. Agtalag ka kanyak bakit? Just leave it to me. Kunak nga rodan ka. Wise day toy. Nagado asaom. Sipod pa'y natay dagiti naganak dagiti singin. Datan tinangitalkan ni ulitag mo Delfino kadakwada. Amok ket nainget day di pa nang bagbaga na kadata. Sakbay anapan, ijay Canada. Akitaan tati pagsyahatan da. Katapay nga ro da kasatar aramidam. Pagkukwarta amidan. Danagmun kunak lang arudan. Iso nga rod nga agsasaro no ti idadawat ko iti kwarta kini ulitag Delfino. Tapno saan nga agbisin dagiti aywan ta baka. Unangam kunak manen ulit kon. Dakdakal mat kalalang mamitit itad mo kadakwada.
Narigat mo't no saan ta mairanod. Anyalat gunggunata ko man ang mga iwan kadakwada. No saan ta mairanod kadagiti pawpawit ni ulitag. Manen, kastaman ti bagamon. Maditer aramidem Dario, ibagak manen madi sa anak apabor dita. Ha? Ay, Ha? Saan mo nga padpadasan ti agipulong kin ni ulitag? ak, Ha? Kahit mo tagririta. Kundi mo itid tinambar ni ulitag Delpino kadagiti singed. Tapno sanda makasarita. Kat sanda maamuan ti diskartay. ay na, jak amukin ka hindi nakiramraman no dakas to ti banagan ti kastangar aramidam. Nagbalin a pagdiskitarak dagiti singin a kakasinsin ko, Tia Sofia. Saan nakngarod ang nalapdan ni Panyang nga asawa kiter Aramida. Idi ngarod na alak tinaudi nga impawit ti ulitag ko, imbes a nagawid ak kumaadagos iti balaymi, nagdiretsuak iti palutan. Kat kastoy man dagiti simmarunupay a pasamak, Tia Sofia. I will stay in love with you. Ay, Dario. Apay alimaribo laang mat tinagyan tawalit mo. Kunak man o 10,000 ti dinawat mo kini ulitig mo. Ah? Timayab jay 5,000. Bakit? Anya tiket mo asawan? Kwa, naisarungak iti flying school. Ah. Kat timayab jay 5,000. Flying school? Napan ka nakigalyera? Talaga nga iturong naklata dagiti sakak. Bakit no, makaigamak iti dakkel a kantidad? Uy na, po Dario aya. Dayta kinasugadur mo ti saan tayo nga umasensuan. Ay, sana bale? Tadyak mo't nagbanbanugan jay paabak ko. Dayta nga rod. Ngam para ka dagiti aywan ta kakasinsin mo nga agad adal daya kwarta. Dayjay kwarta ngayon sugal mo, sana parakan ka. Ay, sana para kadakwada dayjay. Tauray saan ko nga ipusta iti palaut kat kukaklat ta dayjay. Puglablabos kan. Oh, ada mo awag dita cellphone mo, asino? Ha? Ay, ni ulitag ko. Ha? Di ka makaringgor, takasaritak. Eh, Siguro kat damagan na no naawat konting patulod na. sige, kasaritam nga rudan. Makamuka ditan. Hello, Dario. Nawat mo matlangan, diyang patulog ko akwarta ka sa pulan, dagiti singin, nakanakak. Wan, ulitag. Tagyaman nang tad kayo adagos iti imbagak akasapulan damanen ti kwarta. Kasaridak man gano'n di da kaanakan. Ay, awan da ulitag. Saan da pa asimang pat manipod di jay eskwilaan. Kanayon matlangan ngawan dan umawagak. Kanayon mo't nga may na mayroon nga awan da na umawag ka ulitag. Ang awan pagdanagan nyo. Napintas ti panang trato mi katakwada. Agyaman na kano kasta, Dario. Gaputan na anos kayo kadagiti kakasinsin mo nga ululila na demang. Mangipatuludak iti dakkel a kantidad tapatarimaan nyo tabalayaw. Agpaiso ulitag. Wen, kahit ko apumintas mo't masapol na saggay sa akwarto dagiti singin. Kastamat ano umayak ag bakasyon, adamat bukod ko akwarto a pagturugak na umayak di tabalayaw. Ay, wan ulitag. Matungpal amin na kayat mo. Di mo nga rutan baybayagan ulitag ta. Sumapulak tumatan iti mang trabaho. Nagsaya at talaga ni ulitag ko.
Mangtad ka no tidakkel akan tinat apagbalayta iti dakkel bakit. Wan, nagsayata talaga kadata. Ta ipagpagapuna kadagiti kakaaнаkan na asingin. Ni Lisa. Si Mang Putan, bakit? Ay, agmano, manong, manang. Bendisyon na nakakumati, Apo. Ni Dex, apaya di mo kinakuyog si Mang Pag. Ha? Ay, kwa, manong, Oh. manang. Anya ako sa dino ti ane Dex. Saan kayo ko mga agong ungot iti ibaga? Apay, adda ka di saan mi nga amaw nga aramidan ni Dex. Makabula na nasaan sumsumrok iti pagadalan, manong. Andi Anya? Tapay. Gaputa, simrak iti trabaho akas may sa houseboy. Anya? Anya? Iti anya ang rason. Gaputa marigatan kami amang yan, ana itit yung allowance ming agadal, manang. Gapo iti daydi anaamuan mi binabalaw nak ti asawak. Basol ko kano, gapo iti panangimimot ko kadakwada iti laksid, akanayon mo't nga gipatulod ni Uliteg Delfino, iti gastusen da nga agadal. Inlimod mi nga rod kini Uliteg Delfino ti saanan, apan nagadadal ni Dex, asimrek pa yan akatulong. Agingga nga impawitan ni Uliteg ti Karina apagbalay mi iti dakkal. Kat na amuan ni Dex. Kastoy man dagiti si Maruno apasama. The times change to turn dreams. May kan na kayo ng Uncle Delfino ti pagbalayo ti dakkel manong Dario. Ngam ti kasapulan mi nga agadal kan Lisa. Di nawat may damin. Ay, di mo babalawan jay ulitag ta Dex. Hiyamanam, tatultulungan na kayaw. Sa pakay mat kitiya. Saan mabalin amamuan na nga ado ti ipawpawit na para kadakwada. Ngam saan ko lang nga ito kumpal. Nung makaurnong to, ituloy ko lang ti agadal. Urayin to numay atawanin. Malawan. Aggagagat ka. Tapno makaurnong ka. Wen, tabarang magunod ko lang tarara pa apag kapag balinan. Ne, papanamlakay ta nakasapatos ka matarumuar. Ha? Ay, inakagurdaran ka dagiti materialis ti balay patakdaran tayo bakit? Umayak mat. Duata amapan. Ay, saanin? Saklatan. Rantak ti dumagas iti palutan. Sakat umay. Apay adi mo kaya ta kaduan ka, itin ka pa nagorder ka dagiti materiales. Saklat ta nga rudan. Dado dagiti trabahom dito'y balay anasken nga si kaswam. Sige man lang. Sikalatan ti mapan. Di mo mo't kaya ta kaduan ka, makamu ka nga ron. Oh. Makapagdiretso akmet lang amapan iti palutan. Salbag ka, Dario! Di ka lamabain kini Uliteg mo namang tultulong ka na tayo. Anya day tangay, insugal mo manintinted na pagbalay? Di ka lamabain, nagbakasyon ton, nga mawan makita na nagbaliwan ti balay tayo. Ikarigata ka patarimaan mo't lang to'y balay tayo. Bakit? Ay, awan na tamukon. Uy, no, agbalbaliw ka kumamutin. Sigurado babalawan na ka ni Uliteg mo na maamuan na dagitar aramidam. Wen ka de. Husto day ta na sermong. Di ka masuron! Kitam, nagsardag pa ni Dex nga gadal, gaputi pa nang imot mo kadakwada nga kabsat. No maamon ni Uliteg mo da ito, di nakangatakagura? Ha?
Di kay ka di mabain kan Uncle Delfino, itinaramid yu apa nang isugal itinted na pagbalayo. Makasubutak tumutlaan. Kat isunton ti pagbalay may. Nagsardeng ni Dex anagadal. Nasaan mat nga umanay itidyo nga allowance mi. Nupay amu mi. Akanayon mat amang ipatulog ni Uncle iti gastusin mi. Lisa, Dex, anusan nyo no anyaman ti maawat nyo? Yamanan nyo ta pinasangbay da kayo pa'y dito'y balay may. Maawatan nyaw. Uwan manom. Saan kayo nga agreklamo, ha? No kayat yo adi kay pagtalawan nga agkabsat dito'y balay may. Napintas, kendakkel abalay daytoy pinicture ko. Nagmayat kat kuman no kastoy atalaga ti balay may. Sayang. Naabak mo nga min di kwarta nga inted idi ni Uncle apagbalay may. Napalalo ti ragsak ni Uncle idi makita na daytoy aladawan ti balay nga impatulod ko iti messenger na. Ti amuna kat balay mi atalaga daytoy nga edda iti ladawan. Tanda umay. Mabitlaang. Umaya kon. Awanan kay tibain? Salbag ka! Anya na pa lilaw ti naramin mo kanya. Uncle. Sandak nga awagan ni ti Uncle, taawan ka anak ka kamang loko. Ay, pakawanan da kuma. Pakawanan? Ha? Ambom ka di ti sasawam Dario. Itamad lang alae kon dagiti agkabsat. Ti amuglakid din kat addaday dinasayat akasasad. Nga magrigriga dapat gayam. Ta isugsugal mo matlagayam ti agpay ko makadakwada. Ulitak ti agkid daw iti pamakawan. Dakas ti saan ang mamakawan. Ngam day to'y ngay naramid mo. Pakawan naklangan ni Apo Diyos no saan ka ang mapakawan. Makitam ita. Ay, sakti mababain launay kan Uncle mo Delfino. Dayjay, at dapat patakderin na abalay para kadagiti singin. Ay, bakit? Katsi ka, ano sa rakayan abalay mo? Ay, anyapay kuma. Salbag kakit di. No umay ti bagyo kat marba. Ala, sapay lakma, tasikalaang ti matupakan. Nagdasal kanyak tinakas ang alunod tya Sofia. Gapu iti nararamid ko, pudno nga agrakayan to'y balay mi, kat namin pinsan matan, adopraken ti bagyo. Marban amamin pinsan. Tingarod retrato tinapintas abalay nga impatulod ko idi iti ulitig ko, ti nagbalin ari kuwerdok. Tatunggal, iskanek, wanulukatak ti messenger ko. Makitak daytoy aladawan, tasaan ko nga inik-ikap. May palagip kanyak, daydi akinalanggong ko. Ngam ita, awanan ti maramidak, tasaan na kon nga ikan apulos ni Uncle Delfino. Iti kwarta. Alakastan tya Sofia, dito yan nagibusak to'y surat ko, kat agyaman unay itin kay panangidrama. To'y pagkayam yo, Dario ti Enrile Cagayan. Letting go, deeply hurt. Itay ko na dangarodan pagayam Dario.
adda pagpungtuan, wenno pagpatinggaan ti dakes nga aramid. Una yan, nagsaya at lakid din tirignam, anang alilaw iti ulitag mo, anakasingsing patlaunay. Dagiti matan kakasinsin mo nga agnumar kuma, tinapapasan iti kinadakes ti aramid mo. Ang wala, nga dapay gundaway, nga da mangted, wano tumulong ken ka, saan mon nga aramidan ti kasyay. Nuan niya, tinakailatangan wano, nakaisangratan, dayta maited ken ka, iso kuma ti pangaramatam. Alang arod, agyaman kami itin ka pa nagsurat, dito'y drama tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagkibusan, tinay drama surat ni Pagayam Dario, dito'y drama tayo, Recuerdos de la Vida. Ti surat ni Dario katinornos ni Lubimin Aquino Sr. kan itimat direksyon kan production supervision Leti Astudillo Aquino. Mani po diti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, isagsagot mat kada kayo, ti number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Love